nechcem žiadne problémy z nich, lebo... Já vůbec ne. Já bych jenom chtěl, kdyby se jim zpátky zopakovaly hranice, protože byli a chlapi to i viděli, jak jsou ty dva stožáry, jak jsme si tady řekli. Jsme byli z jedné strany, z druhé strany je tam dané háčko, tak ta loď, která jede teď doprava, byla větá až, jak je vedle toho druhého stožáru, vidíte to modré místo? No jasne. Tak byli větí až tam. Ale tak oni majú po ten prvý stožiar, tam je hranica. My to víme. Dobre, ideme k ním, ja im to vysvetlím, dostanú. Byl tam syn, skoro ho poslali do prdele, ukazovali mu hranici, tady je kameň před bivakem, přitom to samozřejmě platí tady v této zátočky. No jasné, že jo. Kdybyste jim mohli jenom zopakovat. No já jim to poviem, ale jenom tak zopakovat, hovorím, kde jsou hranice. Nie, dostanú žltú kartu. No dostanú žltú kartu. Oni totiž neví, že ta hranice toho našeho sektoru je tady ten kameň, co jsme si ukázali na té špičce. Nastal. No, ale on je ukazoval, že je to u jeho bivaku ta hranice, ten kameň. Říká Moši, tak pojďte se pát na hranici. Hranice, stožár a nemáme co řešit. Odišiel preč, jak sa vytočovalo háčko. Jde si čistit zuby? Ne, jdu lepit Odlepilo se nám veslo. Tak to jdeme trochu Dobre, ideme k ním, ja im poviem. Zajďte tam. Já jsem tam došel slušně. Říkám, nic jako žádný protest, nic. Říkám, ale jestli nám budete jezdit před prutama, tak ten protest podám. Říkám, běžte s tam a pryč, ať nejsou zbytečné problémy. Začal na mě křičet, říkám. Nechcem, ja s nikým nechcem byť zlý, ale keď tak vychádzajú, takže nemajú smelu. Je to prostě tak. Ale kto ich viděl, že prešli? Byl tady Šafa. A že aj Šafa je hlavný rozhodca. Tož byl tady, tož byl před chvilkou, dovezl nám pití, dovezl nám matonky. No, lebo mě volal hned, že... Byl tady Šafa s tím silnějším pánem. S Rasťou, s hlavným rozhodcem. S Rasťou, no, byli tady. Dobre. A ti vám volali, dojďte tady udělat pořádek, protože osobně viděli větí v našem sektoru a hledal si tam prostě místo. Dobre, ideme. Nic víc. Dobre, poriešim, ja to poriešim. Dobře. Doufám, že nás nedojde. Tak se pojďte kouknout. Moment. Ne, nekvetno, ne. Já už se rehocem na tebe zástupila, pojď. Já už se nad ním rehocem. Stal hlavný rozhodca tam aj s predsedom preteku. No. Oni viděli, kde ste boli. No. Vy ste boli v ich sektore. Tak se pojďte kouknout odsaď. Nebudeme sa hrať. Je tam vytečené háčko. Ano, bez hádky. Je tam vytečené háčko. Sme sa dohodli, hranica ide od toho kameňa na to háčko. Na ten stožiar. A vy ste boli, ja som vás nevidel, ale volal mi hlavný rozhodca. Zavolám to. Volal mi hlavný rozhodca, bol práve pri nich a boli ste mimo, chlapi. Nehnevajte sa na mňa. Já chci jenom jedno říct. Pojďte se kouknout tady od nás. Ne, to nekúkaj. Dobre, to má pravdu, to dobre vyčítalo sa. Nebudem sa hádať. Dobre, to nechme, len potom sa prosím vás, aspoň dohodnite, spravte nám 50 metrový úsek a ním povedzte ten les, oni posunú boj. Ja vám žiadny úsek nebudem robiť. Však nám nikto nebude, My sme vytýčili, chceli ste od nich háčko, dali sme vám háčko. Však sa dalo. Nebudem, ja vám ďaleko len. Nikto neste daleko, tak my budeme... Můžete jít jen tam k těm... My už nemôžeme sa s 3 udicama tam sami chytáme dvoma na odhod. Tam ste s nami stál, od toho kameňa na ten stožiar. Tak bolo. Tak ale kúknite ten stožiar, to je prikešenské. Nie ten stožiar, vážený pane, ten stožiar tam na druhej strane, proti vašim udicem. Podívejte se, kde máme háčko, prosím. Jenom se prosím vás... Mám vás upozorčit s žlutou kartou. Jenom se prosím vás podívejte, kde máme háčko a co máme teda dělat. Nebudem. Vytyčili jsme, já nebudem zase vytyčovat nové. A já nechci, abyste vytyčovali nové. Já chci, abyste se podívali, co teda máme dělat. Ideme všetky 4 koukněte se na naše háčko, kde teda je to hraniční. Počúvajte, bol ste tu, vytyčoval. Ano, já ho vidím, to háčko, celou dobu. Nemáme problém. Ale koukněte se, kde je on. Od vašej boji koľko je? Kdo? Vy ste prešol to háčko, ktoré bylo vytyčené. Ale nepřešli jsme ho. Ktoré usadil hlavný rozhodca, vy ste boli za háčkom. On mi volal, že poď poriešiť. Toto, čo mi povedal, robím, nebude. Dobre, v poriadku, vráti sa, ja ho pošlem tu. Já chci jenom, aby se někdo podíval. Já chci jenom, aby se někdo podíval, co máme teda dělat. To je všechno, co chci. Dobre. To je všechno, co chci, aby se někdo podíval, prosím vás. Jsme, ale všichni sem přijdou a řeknou, že jsme mimo. Tak, ale nikdo se ještě nepodíval. Keď už je vedúci preteku s hlavným rozhodcom na štande a vidí, kde ste, ďaleko ľadom pozerajú, ste boli mimo. Boli ste v ich sektore. Dobře, takže od nich, když překročíme háčko, no jasně, že hej. Ale odsaď to zase my vidíme jinak úplně.
Ale máte To nevadí, Máme, nechaj my- to tak. ale my za ní nejsme. Ideme 4 Ale ste. No nejsme, koukněte se, prosím vás. Vážený, nebol som tam, ale nebude ani šáfa, ani hlavný rozhodca mne volať, že blbosť. Dobře, když já uvidím teda teďko háčko, který je hraniční, a uvidím napravo od toho jejich bojku, tak co je Napravo špatně? od nich nie je hačko. Od háčka je vaša bojka, napravo Nechaj. ešte ju tak ukladal, tak Nechaj. nehovorte. Nechaj, my nemôžeme Keď vytyčoval hlavný rozhodca, vaša bojka bola od háčka napravo. Vaša Ano. boja, no a? Ale- prečo ale idete za háčko? Teďko je jejich. Ale však my to máme medzi našimi Podívejte dvoma se, prosím bojkama vás. jezdí. My chceme jenom, abyste se nechcem podívali. nechcem sa hádať, skončili My tam sme. máme Keď sa vám niečo nepáči, príde hlavný rozhodca a pošlem tu. Zavolajte, príde hlavný Oni rozhodca. môžu aj pri háčkach, bojkách chytať, my môžeme háčko, nemusíme tyčovky, aj tí hajzli, prebaní, nemusíme nic, na to, ideme na odod, stáhneme aj tí poslanec. Já vás prosím jenom, abyste se někdo podíval z našeho pohledu. Nejenom z vašeho pohľadu. Hranicu máte tam pri tom kameni, bol ste známy, ste sa zobral preč, ste začal nadávať. Toľko bolo. Toľko bolo. Vy ste sa zobral preč, išiel ste preč. Keď sa vytyčovala hačková moja. Od toho kameňa, keď sme učili, hlavný rozhodca vám učil. Kameň, hranicu po stĺp. Tak bolo, vy ste odišiel preč, ne odtiaľ. Ale Ja koukám počúvajte. odtud na háčko. Vážený pane, tam je kameň na hranici. Tak bolo, vy ste sa zobral, odišiel ste preč. No, protože to, tam ono z toho kamene to vycházelo přes. A pak jsme se s rozhodčím hlavním dohodli, že hodí háčko a ta bojka naše nám vycházela. A vaša bojka bola vpravo. Ano. No to je v pořádku. No a potom čo? Tak Ale už nic. prečo idete do cudzieho Ale revíru? my nejdeme. Koukněte se, kde je háčko. Ja som tu nebol, keď ma volal hlavný rozhodca so šafom. Mám poriešiť. že tá bojka je naša, tá tyčová tam je a on jezdí Dobre, majte sa. A či ho máme stále, sme u nich v sektori, je ten človek. No, že keď pôjdete pozrieť odtiaľ, Tak je v ich sektori, je náš... choďte, vás pekne prosím, Však- choďte pozrieť to je v poriadku. hranicu Však od sme toho tam kameňa, boli. vy ste sa zobrali, šiel ste preč. Tu ste začal nahazovať so všetkým. Nechcem rešiť. Pozrite sa teraz na vodu, kde je človek. Já, tady A to on beru, je v našem sektori. já to beru, A on je v jejich sektori. já to beru, ale vy když jste si tam tyčili to místo, tak je to je střed a ten úhel toho pohledu je, když Komíny odtiaľ a jsou komíny když půjdu na odtiaľ. tu půlku, tak ten úhel pohledu je Dobře, správný dobře, na to ten chci jenom, člun. aby se to prostě... A vy když půjdete Tohodlo. takhle, takže vy byste Bolo měli... dohodnuté, ja neviem, Ale však asi Ale Maki. tam nemôžeme, lebo oni tam majú bojky. Počúvajte, Maki je zase problém, keď už ste Ale boli však v som ich povedal. sektore znovu. Však to je v poriadku. Tak Však vypravím, tak to už mám, co už vím, že sa s vama Že já na to háčko, my na to háčko koukáme. Keď normálni ľudia, ktorí prídu chytať ryby, sa nevedia dohodnúť. Ja počúvajte, idem na Liptovskú Maru, ja som A sa ja na vám Liptovskej Mare v věřím. živote, V živote tak sa jak my nikdy sme nepohádali. tu, jak- Klid. Já tak chci jak jenom, tu aby sú se... rybári, tam sedíme, nikdy sa v živote Ale já nevideli. chci jenom, abyste se Prehodil som. koukli všichni z obou pohledů. Jenom se kříží Viete, sektory Vás prostě. poprosím, choďte k tomu Proto kameniu a jste si tak to pozrite. tyčili, že proto jste si Ano, to my jsme tady tyčili. stáli u prutu a on tam házel háčko. Tak jsme si... Vy ste mali tam stať, kde som ja bol z vysielačku, vy ste sa zobrali, šli ste preč. A pak jste přišel vy sem a takhle jsme se dohodli na tom háčku s hlavním Bolo v rozhodčím. poriadku? Ano, A bylo. už teraz nie. Tak se koukněte, kde to háčko je. A kde Som ho jezdí? bol premiestniť, alebo čo? Ne, je furt stejně. Nikto nepremísťovali. Ale Ale ste boli za háčkom. no právě, že od nás ne. A od vás. Nevadí, však dobre, máme žltú kartu. Dobre, poďme. Však ale vidíte, že my máme tiež na odhod bodovanú rybu, však my už sme dvoma na odhod. Ale on urobil toto. Však my už sme dvoma na odhod, ale že sme hen tady, chod napravo, hen kúknite, kde jezdí. A on jezdí furt, tam majú to háčko bojku. Lenže ja som tu nebol. No to bolo, však ja sa nehádam. Ja som bol To som se vážiť dohodlo. rybu u Vaňkovi. A on by volal, že poď porieš. Jo, a to háčko je Je v úplně sektore jiné. hotovo. Já ho vidím bokem to háčko. Myslíte, že ja tu rád robím? Však ja viem, že ne, však ale my sa nechceme s To je tým háčko. hádať. Tak si kúknete na internet, to je A když najvíc vozíme- problémový až tým, dáme však na ty všade už fruty, my na ich ty prešli. A keď on povie, že Jaro sú mimo, No. no tak ja neviem. Řeklo se jasně, oranžová bojka je jasná hranice. No. Jo, dobře, ale z našeho pohledu to taky tak nevychází, protože se kříží sektory. Skúste urobiť jednu vec, keď pôjde niekto na vodu, máte telefóny, postavte sa ku kamene a uvidíte potom. Tak, No. tak. Od hranice ku Víte, že to je to, tomu. že vy máte Skúste víc- to víc urobiť, doprava, lebo veď. odtiaľ určite, že hej. Že jste si to řekli. Kde je ten hraniční kámen, prosím vás? Tu, tam, vo vode. Od vody ďalej napravo. Taká kopa je tam, sú tam dva kamene a ten je na brehu. Skúste to pozrieť. Je tam veľa, tých mušlí je tam veľa. Dobře. Taký kopec.